ngenxa ye-material things. Because i-material things zishiyeka apha nomhlaba. Mamelani, cele mpilo. Ingekuba akanazo i-mistakes nawe unazo ezakho, you are not perfect. Uzawufika kumntu onento zakhe, oneengxaki zakhe, umntu owazana nobomi. Uyandixhaphaza? But awuyazi kwezo zinto wena uyela igame yakho. And wena uyele into basakufulwa kukufa or ukufika kwesi Kristu sihambe kunye. Iyazakala ngesinto. Wena mntanam uThixo uzokwenza into yokuba namyeni angabiyonishekise ezizweni. Iyandiva ngosinto ndithetha. It's not about money ke baba. It's about umazi umhloniphe. Ngoncedo lukaThixo uyela ngadivorce wakho uyele ukuba nakanye noba uzawuza ne-teaspoon wena uze necephe okusalayo icephe ne-teaspoon zenza into enye lingena emlonyeni. Ngiyambona umuntu onembeko, umuntu onothando, umuntu othobekileyo. Ngibona loo nto mna nguwe lo omaziyo, umazi wakho nguwe uzakhuba umthi ufumane le nto uyifunayo. Ndinencwadi ke ndithe xa bendifunda phaa endlini ndabona into yokokuba uThixo uyazibona zimthatha wenza ngababoni le nto isathane nomona. Nomona usathana ngomtshato, le nto ngokugcijwa uyagcijwa umtshato. Kodwa umtshato okusala ungcwele iyavakala into engcwele tshitshi. Noba thina sizokwenza umtshato mhlawumbi kube khona abatshata amadoda nakutshata enye indoda, intombi itshata enye intombi, sigcina umtshato ngusathana ke phofu. Awutshintshi lo ukuyo wena, uyawutshintshwa nguwe nalo wakwakho. Kodwa into endiyaziyo ngenxabaniso yokuThixo yonke into izawuhamba ngolu hlobo nibawela ihambe ngani. Noba uzawumane efika umthole kroba mxeleleni nithi jonga ke sathana sibhaqile nguwe lo wenza thina singathanda siyathandana thina sobayithi mabona njalo nisoloko nithene njengoku nithene le nto basifuneke yenzeke sifuna ukubona nisoloko nithene. The spirit of prophecy. Google page 956. The family tie is the closest, the most tender, and the sacred of any on earth. So, it has a good land. No matter what you do, child, who want to do it. Yakula must not know. Yakula, you don't chat about it. Young than I'm see later about chatting. Yama who green and chatting. If I wouldn't sell him from Tito, who wanted to get a little child Tito, Mama, honesty, Mamma, Yenwa, go about Chico, it's part of you. It was designed
to be a blessing to mankind. It's a blessing, as I said before. And it is a blessing wherever the marriage covenant is entered into intelligent. In the fear of God. God first, God last. Honeymoon. Don't forget to fear God with honeymoon, because it's a honeymoon, you beat up moon by God. That's the corner that you can't because Ushiuki, Limona Moon, you're supposed to pray before sex. You know, types of how to do it. Without telling God. Contemplating marriage should consider what will be the character of and influence of the home they are founding. Your wife is in an environment, please love it. Sebenza,